Ngarepin agengnyane pikobet leluu rauh mangkin, silih tunggilnyane leluu organik sampun sida kaolah dados pupuk kompos. Sakadi sane kalaksanayang ring TPST Desa Jagaraga, Buleleng. Tempat pengolahan sampah terpadu, composting plant Jagaraga, setata rajeg mautsaha antuk neles kawentenan leluu organik malarapan ngolah leluu organik kota, asil pangresikan taman, margi miwah saking genah tiosan kadadosang pupuk kompos. Kadis Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng, Putu Ariadi Pribadi nlatarang, genah komposting Jagaraga puniki kawangun ring genah jembaripun 10 are sane kaanggen antuk genah ngolah leluu organik kadadosang pupuk kompos. Sistem sane kawigunayang inggih punika windrow. Kawentenan material sane lantang antuk ventilasi udara. Nyabran rahina, komposting Jagaraga sida ngasilang ngantos 10 ton pupuk organik. Asil komposting kaicen antuk sukarela majeng krama wiadin lembaga sane dahat muatang. Kawijakan puniki mamargi sangkaning komposting kawangun antuk dana sane masumber saking APBD Buleleng. Oleh petugas LH dibawa ke komposting Jagaraga, di sana diolah menjadi pupuk kompos dengan sistem windrow. Itu setiap bulan kita target kurang lebih hampir 10 ton lah, rata-rata per bulannya untuk menghasilkan kompos. Untuk hasil kompos yang di Jagaraga, karena itu menggunakan biaya dari APBD, kompos yang dihasilkan kita berikan kepada kelompok masyarakat secara gratis, atau juga kepada unit organisasi pemerintah atau swasta yang memerlukan pupuk kompos untuk memelihara taman atau juga untuk kegiatan-kegiatan yang lainnya. Itu beroperasi sejak kapan, Pak? Yang Jagaraga? Kompos yang sudah dari tahun 2008 sudah ada kompos ring Jagaraga. Sajeroning ring pamargin pangomposan, kamargiang sawilang leluu organik kakirim ring TPST nyabran rahina. Ring pamarginnyane, kalaksanayang olih makatah 20 diri petugas. Komang Yuda, Bali.